Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Sadaqallahul azim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ala sairil anbiya'i wal mursalin wa alihim wa ashabihimul kirami ajma'in. Amma ba'du. Kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat dimanapun berada, yang dirahmati Allah, yang saya muliakan. Alhamdulillahi rabbil alamin, kita ucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena sampai pada saat ini kita masih diberikan sehat oleh Allah. Masih kita tidak diberikan penyakit oleh Allah dan kita berharap agar kita senantiasa selalu dalam kesehatan yang diberikan Allah Subhanahu wa taala. Maka oleh sebab itu, dengan mengucapkan syukur kepada Allah, insya Allah niat kita, segala hajat kita, wabil khusus pada malam hari ini, kita dalam nikmat Allah, sehat wal afiah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yang kedua, selawat serta salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau nanti akan memberikan kita syafaat, rahmat kepada seluruh kita yang beriman kepada Allah, menjalankan perintah Allah dan menjalankan sunnah-sunnah dan ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu, sebanyak apapun amal ibadah kita tidak akan sempurna tanpa syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu, mari kita sama-sama mengucapkan salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ibadah yang paling enteng, ibadah yang paling gampang, tanpa wudu. Apalagi kita bersuci, kita main-main saja diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berjalan, kita duduk, kita miring. Dalam keadaannya tetap diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa itu ibadah yang paling enteng, ibadah yang paling pasti diterima oleh Allah, yaitu bersolawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Adam alaihi salam serta Siti Hawa, beliau berdua ditikahkan oleh Allah dengan mas kawin, dengan mahar solawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 10 kali. Subhanallah, sungguh agung selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka oleh sebab itu, para soimin, soimat, muslimin, muslimat, di mana pun berada yang berbahagia yang saya muliakan. Marilah kita selalu berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana pasti akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saya Haji Yahya Ibrahim Soleh Al-Madani, selaku pimpinan Pondok Pesantren Darussalam Al-Kubra, Yadaro Moyot, Kecamatan Sakra, Kabupaten Lombok Timur, Nusa Tenggara Barat, melanjutkan kajian kita yang ketiga, yaitu yang mana kita membahas tentang Al-Quranul Karim, salah satu kemuliaan bulan suci Ramadan. Yang mana pada kajian yang sebelumnya kita membahas tentang sebuah firman Allah Subhanahu wa taala yang terjadi di kota Mekah, bertepatan di Gua Hira yang berada di puncak gunung Jabal Nur, dengan suatu kalimat firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Kajian kita yang sebelumnya adalah sampai kepada "Iqra bismi rabbika." Bacalah dengan nama Tuhanmu. Yang apa itu? Alladzi khalaq. Kenapa Allah di dalam hal ini? Ngapain Allah dalam hal ini? "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq," yang telah menciptakan. Siapa yang diciptakan pada ayat ini? Nabi Adam atau keturunan Nabi Adam? Di dalam ayat ini membahas tentang penciptaan yang dinamakan umat-umat keturunan-keturunan Nabi Adam alaihissalam. Siapa yang menciptakan? Allah. Bismi rabbika, dengan nama Tuhanmu, yang apa? Alladzi khalaq, yang telah menciptakan. Taoq mape kenen Allah? Allah seno kalimat leman embe? Kalimat Al-Quran. Bahasa embe? Bahasa Arab. Buq sai jauh ojok Lombok, ampun ketaon dengan Lombok. Bahasa Arab, Allah seno ampun jari Allah. Ha? Allah, Allah, Allahu. Kan bahasa Arab seno. Wah, bebahasa Sasak. Tejauq ni siq dengan Arab. Ha? Buq terengah isiq dengan Lombok. Milu dengan Lombok kene Allah. Mantiq araq bahase nen. Mesaq dengan Lombok, dengan Sasak seno. Ape bahasa Lombok Allah seno? Neneq. Ape bahasa Indonesia? Tuhan. Ape bahasa Inggris? God. Blessing to God. Allah has given all the merit and blessing to we can meet happy place and the time. Kire-kire meno laguq ndeq saq meno lalo. Ha? Allah Neneq. Neneq Allah. Ape bedene Allah kance Neneq, Neneq kance Allah? Allah kance Neneq no pade. Laguq bede. Angkaq nggene pade laguq bede. Ye bede laguq pade. Mbe ton pade kance mbe ton bede? Ha? Aden kenal saq aran Allah seno? Ape ton pade? Ya pada-pada no Allah seno, no Neneq, Neneq seno, no Allah saq piaq tiang pelinggih. Saq ngatur alam seni. Pada no wah Neneq seno keje Allah. Laguq beda ne. Mbe taoqn beda? Coba silaq. Lamun te bezikir, ha? Lamun te bewirid, ha? Buq te puni ekene meni. Neneq, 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 Neneq. Solah. Teterima. Neneq, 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 Neneq. Zikir ape aran? Ha? Laguq nane lamun ekene zikir, lamun ekene meni. Allahu, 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 Allah. Solah ape ndeq? Mulan solah. Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Qulillah tsumma dzarhum fi khaudihim yal'abun." Katakanlah Allah, Allah. Ha? "La taqumus sa'ah hatta la yabqa fi wajhil ardi Allah, Allah, Allah." Bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ndeq ne yaq kiamat dunie seni. Ha? Ndeq ne yaq runtuh dunie seni, lamun masih araq dengan hambe Allah saq ngucapin Allah, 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 Allahu Allah. Angkaq lamun dengan eleq sebagian dengan saq girang ngisiq kalimat asma Allah. Selamun Allah ngesir leq dalem atin, ngesir leq dalem awak, ngesir leq dalem ruh. Allah, Allah ngesir leq dalem segalen fi kulli jasad, basen laguq nggih. Ye tegeng isiq. Ndeq teleket isiq besi unin dengan, unin cerite. Ha, kenapa? Ndeq terjadi kiamat. Ndeq terjadi ya kiamat dunie seni lamun masih araq kene Allah, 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 Allah. Apalagi dengan saq selalu napasnya Allah, hatinya Allah, jasadnya Allah, segala urusannya di dalam Allah. Ha, berembe entan ne bakat. Kire-kire meno jage ampoq ne tafsirang kene meno. Unin dengan. Berembe entan tegawe, entan teterima seno. Boyaq eleq dengan saq tao. Ha? Inaq amaq mamiq niniq tuaq sai yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari beda ne kan? Antare Neneq keje Allah, laguq pade Neneq keje Allah seno. Ha, inget eno. Perbedaan. Ye saq tekene tauhidul asma. Adeq paham searan asma alias aran searan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah kaum muslimin, muslimat, shaimin, shaimat, di mana pun berada yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Telanjut eleq dalem tulak tipaq teks Al-Qur'an saq baruq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ha? Bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah menciptakan. Ha? Sai saq teciptaang leq dalem ayat seni? Bijen-bijen, keturunan-keturunan isiq Nabi Adam. Ha? Sengaq surat seni teparan surat Al-Alaq, segumpal darah. Ha? Segumpal daging. Gerah tepiaq Nabi Adam mule segumpal darah, segumpal daging. Oro, main-main doang. Berarti sendeqman tebahas ayat seni, tulak sekecet juluq. Tulak mundur-mundur sekecet juluq. Bukaq kitab Ad-Durarun Muntasirah. Ha? Kitab Ad-Durarun Muntasirah. Saq tesusun, saq tekarang isiq Imam As-Sayuti. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman leq dalem kitab senu. Saq tekene hadis kudusi. Napi basene? "Kuntu kanzan makhfiya." kaifiat. Basen Allah. Aku seni sesuatu saq besebo ataupun saq ndeqman tetaoq. Perbendaharaan bahasene. Ha? Fa ahbabtu an u'rifa. Buq mele ketetaoq. Saq ndeqman teketaon, adeq saq jari teketaoq. Ha? Fa khalaqtu khalqa. Buq tepiaq sopoq ciptaan. Ha? Leq dalem sopoq saq lainan. Napi base? Kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rifa fa khalaqtu nura Muhammad. Sai saq tepiaq leq dalem ciptaan saq pertame senu, yaitu Nur Muhammad. Ha? Ape Nur Muhammad senu? Sai Nur Muhammad senu? Ha? Ie saq tekene asal usul oleh segale kejadian niki dinama berasalkan daripada Nur Muhammad. Ha? Khalaqtuka min nuri wa khalaqtul asya min nurika. Basen Allah malik. Side Nur Muhammad, aku oleqem dateng. Aku oleqem tepiaq. Aku oleqem muncul. Wa khalaqtul asya min nurika. Buq segale sesuatu side leman kepiaq. Sai miaq? Allah. Sai jariang? Allah. Mbe oleqn piaq? Nur Muhammad. Sai tukang piaq? Allah. Mbe oleqn tepiaq? Nur Muhammad. Ape saq tepiaq? Makhluk-makhluk saq berikut setelahne seno. Ha? Sai miaq? Allah. Mbe oleqn tepiaq? Nur Muhammad. Paham? Contoh soal, umpame misal. Nah, ni beras. Lamun beras senu, lamun teler beras senu lembut, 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 ape jarin? Tepung. Sewahan jari tepung, mbe beras senu? To tepung. Mbe oleq tepung senu? Beras. Ape jarin? Tepung. Angkaq ndeq kene beras, ye sengaq ye lembut, ampun jari tepung. Ha? Mbe to beras senu? To tepung. Buq tepung senu tebait malik. Tepiaq. Tepebolet, pebolet, pebolet. Koloqang eleng sene. Buq goreng. Ape aran? Ciput. Ha? Bait te malik. Tepung senu. Buq giling, gepeng, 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 gepeng. Ha? Buq koloqang kedele, kedele, buq goreng. Ape aran? Peye. Terus, ini ciput, ini peye. Sai parane ciput? Dengan saq tukang maran. Sai parane peye? Uli dengan saq tukang paran. Sai miaq? Saq tukang piaq. Ha? Sai piaq ciput? Saq tukang piaq. Sai aranang ciput? Saq tukang aranang. Sai parane peye? Saq tukang aranang. Buq berembe rasen ciput, maraq rasen ciput. Berembe rasen peye, maraq rasen peye. Peye kance ciput pade, laguq bede. Bede, laguq pade. Ene ciput, ciput. Berembe potongan? Potongan ciput. Berembe rasen? Maraq rasen ciput. Ha? Berembe ruen? Maraq ruen ciput. Musane. Peye. Ape aran? Peye. Berembe potongan? Peye. Maraq potongan peye. Rasen peye. Ye bede seni ciput kance peye. Laguq pade. Ape tu pade? Pade-pade oleq tepung. Ha? Buq tepiaq keludan, tepung seno macem jarin. Tuk tak, tuk tak, macem jarin. Bo, ie ampoq leq dunie seni, araq dunie. Sai piaq dunie? Allah. Mbe oleqn tepiaq? Nur Muhammad. Araq malik saq tekene langit, mbe oleq? Nur Muhammad. Sai tukang piaq? Allah. Ha? War seno tepiaq nur, tepiaq api, api saq lain ndeq napi nani, tepiaq api terus macem malaikat terus dan seterusnya, lantong tanaq, lantong bumi, tepiaq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala oleq Nur Muhammad. Dong menoh. Nah, bu inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wan saq menu, ha? Bebasen Allah Subhanahu wa Ta'ala eleq dalam Al-Qur'anul Karim. Sai peq pembaos, sai peq petutur, sai peq bahase Al-Qur'an niki ndeq naraq lain adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh. Buku pire jute kelueq buku taon terubah. Araq buku nane lemaq araq buku baru. Araq buku nane araq kitab baru. Lamun Al-Qur'an leman Allah, jagaq insya Allah ndeq ne yaq berubah. Dait nie Al-Qur'an seno pemberi syafaat bagi orang yang memilikinya, apalagi yang menghafalnya, mengamalkan Al-Qur'an dan isi-isinya. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Mbe ulen dateng Al-Qur'an tie? Allah. Sai tipaqne pentun Al-Qur'an? Hah? Malaikat Jibril. Hah? Malaikat Jibril, sai tipaq? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad nembe lain sampeang malik. Tipaq para sahabat. Batur-batur basen ite, sahabat-sahabat. Araq pentun dua ayat, telu ayat, empat ayat, araq leq Mekah, araq leq Madinah, dan seterusnya. Ha? Wan seno inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sopoq saq rengah saq tepentun seno tipaq Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Terus, Sayyidina Ali malik ngajahang, tebadaq meni basen Allah, sai tipaq sampeang, tipaq batur-batur nendah. Salah sopoq batur sahabat ataupun murid seno, yaitu Sayyidina Syekh Zirri ibni Khubaisy. Terus, Zirri ibni Khubaisy ni siq badaq malik meni basen Allah. Tipaq sai, tipaq murid-murid, tipaq sahabat, tipaq batur-batur. Salah sopoq seno, sai seno, saq tekene Syekh Asim ibn Abin Nujud. Ha? Abin Nujud terus nyampeang malik tipaq bawaq. Salah sopoq sai seno Syekh Habsi ibn Hisham. Ha? Ibn Hisham malik nyampeang tipaq sai, pentun salah sopoq tipaq sai, saq tekene Syekh Ubaidillah ibn Sabbah. Sabbah. Ha, Ibn Sabbah malik mentun Al-Qur'an seno tipaq mbe, tipaq Syekh Al-Usnani. Syekh Al-Usnani mentun malik tipaq sai, tipaq Syekh Al-Hasimi. Syekh Al-Hasimi seno mentun malik tipaq mbe, tepentun malik tipaq saq tekene Syekh Ali ibn Muhammad Al-Andalusi. Al-Andalusi malik mentun tipaq sai, tepentun malik tipaq Syekh Abil Qasim ibn Khalaf. Syekh Ibn Khalaf malik pentun malik Al-Qur'an seno. Salah sopoq tipaq sai, saq tekene Syekh Ali ibn Sija. Syekh Ali ibn Sija mentun malik tipaq sai, tipaq Syekh Muhammad ibn Ahmad ibn Syaikh. Ibn Syaikh malik ngentun tipaq sai, Syekh Abdurrahman ibn Ali Al-Wasiti. Al-Wasiti seno mentun malik tipaq sai, tipaq salah sopoq murid. Sai seno? Syekh Al-Hafidz Abil Khair Muhammad Al-Jazari. Al-Jazari. Al-Jazari seni malik mentun tipaq sai, Syekh Muhammad ibn Abdullah An-Nashiri. An-Nashiri seni mentun malik tipaq sai, Syekh Muhammad ibn Abdullah An-Nashiri. An-Nashiri seni mentun malik tipaq sai, tipaq Syekh Al-Imam Ahmad ibn Muhammad Mufaddal. Ibn Mufaddal seni mentun malik tipaq sai, Syekh Ahmad ibn Yahya Aswawari. Ha, malik tepentun tipaq Aswari, tipaq sai, tipaq Syekh Al-Qurra Abdullah Abdul Baqi Al-Adani. Al-Adani seno malik mentun Al-Qur'an seno tipaq sai, Syekh Al-Muhaqqiq Abdullah Abdul Baqi Al-Muzzazi. Al-Muzzazi seno mentun malik tipaq sai, tipaq salah sopoq murid. Sai seno? Syekh As-Sayyid Yahya ibn Umar Al-Ahdal. Umar Al-Ahdal seno mentun malik tipaq sai, Sayyid Ahmad ibn Muhammad Syarif Al-Ahdal. Wah, turunan ne, kance-kance bangse ne. Malik tepentun malik tipaq sai, Syekh As-Sayyid Sulaiman ibn Yahya Al-Ahdal. Ha? Malik tepentun malik tipaq sai, tipaq Syekh Sulaiman bin Yahya Al-Ahdal. Ha? Sulaiman Yahya Al-Ahdal seni mentun malik tipaq sai, tipaq As-Sayyid Abdurrahman Sulaiman Al-Ahdal. Ha? Bijen seno. Malik Sulaiman Al-Ahdal seno malik Abdurrahman Sulaiman seno malik mentun malik tipaq sai, As-Sayyid Hasan ibn Abdul Bari Al-Ahdal. Tepentun malik tipaq sai, isiq Sayyid Abdul Bar seno, tipaq Sayyid Muhammad ibn Ahmad Al-Ahdal. Ha? Ahmad Al-Ahdal malik pentun tipaq sai, Asy-Syekh As-Sayyid Muhammad ibn Abdurrahman Al-Ahdal. Malik tepentun tipaq sai, Syekh As-Sayyid Muhammad Yahya Dum Al-Ahdal. Dum Al-Ahdal seno mentun tipaq Syekh Al-Faqih Ismail bin Ismail Usman Zain Al-Yamani. Ha? Usman Syekh, apa? Syekh Usman Zain Al-Yamani seno mentun malik tipaq Syekh Ahmad Jamhuri Jaharis Nuruddin Al-Banjari Al-Makki. Syekh Jamhuri seno mentun malik tipaq salah sopoq murid saq aran Haji Yahya Ibrahim Saleh Al-Madani Al-Moyoti Lombok. Napi basen Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bismillahirrahmanirrahim. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. صدق الله العظيم. Napi basen Allah niki? Ha? ولقد خلقناكم. Ha? Allah Subhanahu wa Ta'ala miaq. Sai tepiaq leq ite? Nabi Adam alaihis salam. Aran jaq saq ndeqman enu dengan Allah kumpul kance para malaikat, nah. Kumpullah kance para malaikat, kance makhluk-makhluk saq lain saq ndeqman tepiaq Nabi Adam alaihissalam, bebasen Allah. Napi basen? وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. Allah Subhanahu wa Ta'ala becerite tipaq para malaikat bahwa aku, basen Allah, yaq kepiaq sopoq khalifah, sopoq pemimpin eleq bumi seno. Telanjut malik firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Eh, Neneq, basen malaikat. Ite kembe piaq-piaq malik saq menu-mene leq dunie? Ha? Saq piaq pemimpin leq dunie. Lemaq-lemaq ye saq jari-jari tukang sedaq. Saq tukang-tukang ngerayeang. Saq tukang-tukang ngerameang. Coba teleq kami selalu bertasbih. Memuji pelinggih. Ape malik ite piaq eleq muka bumi seno? Eleq dunie seno saq teparan khalifah, pemimpin. Ha? Saq jari meno meni. Wa nuqaddisu laka, kami selalu memuji, mensucikan, mengagungkanmu, ya Allah. Napi basen Allah? Qala, "Inni a'lamu ma la ta'lamun." Aku lebih nenaoq isiq pade side tie, aku lebih nenaoq. Inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu Nabi basen, inaq amaq mamiq niniq tuase yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa laqad khalaqnakum." Bu tepiaq Nabi Adam alaihis salam. "Tsumma shawwarnakum." Bu tebentuk Nabi Adam seno. Wah, saq jari Nabi Adam, tepiaq Nabi Adam alaihissalam jari Nabi Adam. Ha? Maraq potongan manusie. Ha? Mbe leq tepiaq Nabi Adam? Tanaq. Tanaq mbe? Tanaq, ndeq jage tanaq ni, tanaq laeq jage tanaq, wah. Leq jaman itu laeq. Tsumma qulna lil malaikah, bebasen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Li Adama fasajadu, aneh, nani pade sujud selapuq. Side malaikat-malaikat sujud selapuq. Tipaq Nabi Adam alaihis salam. Piaq Nabi Adam sujud selapuq. Illa Iblis. Sekeq ndeqn mele. Sai seno? Malaikat Azazil. Sai? Malaikat Azazil seno saq ndeq mele. Sai malaikat Azazil seno? Ya, ketua geng, pinter laloq ni anu. Ketua geng, kire-kire meno ndeq saq meno laloq. Kire-kire ye noaq nelah meno. Ndeqn mele sujud. Ah, sengaq saq ndeq mele sujud. Sengaq saq ndeq mele sujud, bu ie, bu tegelar, teparan ie iblis. Nah, kamu je iblis kamu. Teparanlah iblis. Lam yakum minas sajidin. Ndeqn mele sujud. Qala, bebase, "Ma mana'aka alla tasjuda?" Ape jaq suruq ampun ndeq mele sujud, eh? Iblis, kembe ampun ndeq mele sujud? Ape suruq ampun mele sujud? Ha? Kembe? Ape sebab? Ape suruq tersinggung? Angkaq ndeq mele sujud. Idz amartuka, tatkala tesuruq siq Neneq. Basen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qala ana khairum. Aku lebih solah. Sai kene meno? Iblis eno. Ana khairum. Aku lebih solah. Ana khairum minhu. Aku lebih solah siq Adam ti. Ape Adam? Ha? Isi. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Nie aku tepiaq oleq api. Sementare nie tepiaq oleq tanaq. Kalau di dalam kitab Syekh Maulana Rum, Syekh Ismail Haqqi Al-Barus, di dalam kitabnya Ruhul Bayan disebutkan adalah karena an-nar jauharun latif. Kalau dulu yang dinamakan nar di sana waktu itu adalah jauharun latif, yaitu suatu cahaya yang luar biasa memang. Latif nurani. Dan betul-betul itu adalah satu cahaya yang sangat luar biasa. Bukan api yang ada di sini, bukan api korek, bukan api bakar, bukan itu, bukan. Makanya dia lebih tentang apa namanya? Tentang keunggulan daripada tanah itu sendiri waktu itu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin, ndeq kemele sujud, ndeq kemele. Ape sujud-sujud tipaq ni Adam ti, nane naraq kanak uiq ni. Kire-kire meno lah. Wah, aku kelaiq ketepiaq, solahan leq ketepiaq. Bu nane tepiaq nie, bu aku sujud cok eno. Andeq keudin, ye pun ndeqn mele. Angkaq sai-sai saq paran diin pinter. Ha? Mun sombong, pinter, laguq sombong. Ai, iblis wah anu. Ye nuras leq iblis, pinter berdebat iblis. Neneq sin debat dalem Al-Quran seni. Ana khairum minhu, khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Solahan anu aku ketimbang nie. Nie nane tepiaq bu eq kesujud, ndeq kegemes. Ah, kire-kire meno. Laguq ndeq semeno lalo. Hah? Ye ampun, Adam tepiaq oleq tanaq. Coba gitaq. Hah? Api seno. Ha, iblis seno, coba kita. Lueq laguq manusie saq sipat iblis nane. Ha? Lamun wah meno meni, paran diriq doang paling cakat. Ndeqn tao hargai dengan. Paran diriq telengoq diriqn doang. Paran diriqn doang. Ha? Dengan saq lainan jaq bawaq, rentaq, ndeqn tao, ndeqn kebelek. Anu, anu. Keturunan anu iblis. Ha? Oh, bagi taq tanaq. Dakan uiq naraq. Ha? Bawaq tao. Ticaq, oke, boleh. Tegiliq, oke, siap. Tekaliq enggih ngiring. Tebor masih araq naiq kebeng. Subhan, tepeneq, oke. Teicaq-icaq bagus, tepetai, kulange sapiteng tai. Oke, siap. Kulange bibit tembakau irup langsung. Nah. Ha? Kulange kedeli irup. Saran tanaq tie rendah, tapi tidak bisa direndahkan. Bawaq laguq ndeqn tao tebawaqin. Itulah yang dinamakan tanah. Yang pun tiang pelinggih harus manusia harus paling tidak harus bedoe sifat tanaq. Rendah bukan berarti direndahkan. Rendah bukan berarti bisa direndahkan. Rendah bukan berarti harus berperbuatan rendah, tapi rendah untuk yang tertinggi. Itulah sifat tanah. Dong menuh. Paham ya? Pedas ya? Inaq amaq mame niniq tuaq sai yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wan seno, ape mele menane kamu? Iblis. Ah, kire-kire meno lah cerite ne. Ah, pokok ndeq kemele aku sujud leq tie leq Adam tie ndeq kemele. Meno jaq tame leq dalem nerake, tame leq dalem nerake, tame leq dalem nerake, selesai Nabi, siaran iblis santen doang. Dendeq beng bekelor, dendeq beng nginem, dendeq beng makanan, dendeq beng ape-ape, iblis tie te bung langsung ngaruh. Ie lin langsung sakitan, langsung jereh siaran iblis nu gare-gare ndeq tebeng mangan dait nginem. Ie ampun araq eleq dalem sejarah manusie keturunan Nabi Adam, ie ampun araq saq tekene hak berpuasa. Meno sejarah puase, adeqm taoq aran puase nu. Ie sejarah gare-gare saq tie, sengaq kembeq. Napi basen ape unin iblis eno? Pokok gare-gare Adam tie doang pokok. Aku tame nerake, harus tame doang nerake berembe-rembe juaq entan. Ie ampun iblis berusaha terus menggoda buq tebeng irup sampe selame coba, sampe kiamat. Care iblis tie. Pokokn bau goda Adam alaihissalam. Ha? Maka oleh sebab itu, inaq amaq mame niniq tuaq sai yang tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tiang pelinggih berpuasa. Kenapa? Agar iblis-iblis, setan-setan yang ada di tiang pelinggih ini bisa terbakar. Tingkatkan yang pernah, "Wa syahru Ramadan syahru ummati." Yang pun kena basen Rasulullah, bulan Ramadan adalah bulan umatku. Ie toq merdeka sebenar. Laguq ite kan ndeq tengerti sejarah puase seni. Dong meno. Dateng bulan puasa, bulan puasa unine. Keceketeng ngaji. Araq, angkaq ndeq puase. Kembe puase bulan puase ite jape? Ite kembe puase. Molah doang ndeq ngerti malik keno. Aduh, niki dinamakan puasa syariat. Silaq ngiring, inaq amaq mame niniq tuaq sai yang pelajari hukum-hukumnya, syarat-syaratnya, wajib-wajibnya, dan sunnah-sunnahnya. Maka oleh sebab itu, itulah salah satu sejarah daripada yang dinamakan puasa itu gara-gara hal itu. Insya Allah, di antara sejarah-sejarah babat-babat saq lainan. Buq terus tekolo, Adam alaihissalam meleq surge. Mesaq-mesaq. Ane Nabi Adam ndot kete side. Nggih, ngiring, ndot. Wah saq ndot momot-momot Nabi Adam alaihissalam. Mah, buq teciptaang. Wa khalaqa minhu dal'ahu. Hawa. Ha, tepiaq oleh tolang endeng Nabi Adam saq kiri, aran Siti Hawa. Tepiaq dengan tolang endeng ni, Siti Hawa. Ie pun Nabi Adam tepiaq oleh tanaq. Siti Hawa tepiaq oleh tolang daeng. Oleh kiri. Tulang dayang Nabi Adam alaihis salam. Bu, pade kebeleq. Ha? Tepesopoq, bu tekawin. Apa mas kawin? Selawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha? Wan senu bu bareng, weh lah. Molah nu ahli surga cerita laeq dengar. Gerah pade lupaq. Ha? Dia mengingat. Eh, wah saq nikmat ruen leq surga ane Nabi Adam. Kelor bae ape? Jaq juaq saq araq leq apa, leq surga sini, pokok ndaq saq sekeq dia doang. Eh, wah saq menu toktek-toktek kocap cerita. Nah, ni kesempatan unin iblis dia. Aku wah keneng tanda tangan ke tame neraka. Daraq ampunan wah ni jaq gara-gara tie, gara-gara Adam tie, la ilah uin naraq mu, gara-gara nie bae ke meni-meni. Nah, ni rasam doang, bu teratengilah Siti Hawa. Si iblis nu, Nabi Adam jadi mungkin lah bau tegoda Siti Hawa lain. Ah, kira-kira meni. Eh, Siti Hawa. Tekangen misi semamem tie. Oh, tekangen. Terus, ndeq sadu, ndam tekangen tie siq semamem. Lamun tetu-tetu tekangen siq semamem, coba bau kayuq sanu saq tebalaq siq neneq enu. Au, amai, lalo nu semamem, kakaq. Kangen daku kakaq. Araq. Kamu jaq lelen doang uni iniq bae ndeq kangen. Lamun ndeq tetu kangen kejaq bauang ke buaq kayuq senu. Kan jaq sampun bebase neneq, dendeq. Selainane jaq kelor bae sampai-sampai besuh. Laguq sanu jaq dendeq. Paham eh? Ah, nggih, kakaq. Padahal kejaq ndeq kangen. Au, aneh. Lalu malik. Lemaq malik. Berembe Siti Hawa? Unin iblis. Bau tebauang buaq kayuq seno, ndeq tekanggo, base neneq. Ah, lamun tetu-tetu tekangen siq semamem jaq aro. Pasti ne wah. Laguq tie ajaq-ajaqan tie, kire-kire meno laguq ndeq saq meno lalo. Kire-kire meno laguq ndeq saq meno lalo. Lalon malik Siti Hawa, kakaq. Tetu jaq kangen kene kakaq. Yo. Angkaq kene menti base nada. Lamun ndeq tetu kangen kejaq, bauang kane. Buaq kayuq seno. Aro. Tebalaq de siq neneq, angkaq bekeh lalo tebalaq siq neneq. Taat meno leq neneq. Hah? Sadu mejaq neneq. Ah, nggih, nggih meno jaq kakaq. Lalo nyedi malik. Malik lemaq dateng sareng iblis tie. Berembe Hawa? Wah, tebauang anu. Wah, ndeq ke. Ndeq ke mele. Muni naq Siti Hawa. Aku ndeh. Ndeq ke sadu. Ndeq ke sadu. Ndeq, pokok ndeq mudah tekangen isiq Adam. Ndeq mudah tekangen isiq semamem tie ajaq tie, ajaq pokok. Nah, kire-kire meno ndeq saq meno lalo laguq inget ne. Ndeq saq meno lalo. Araq cerite meno. Panas Siti Hawa, lalon malik jok semamen Nabi Adam alaihissalam. Kakaq. Lamun ndeq tetu kangen. Hah? Sekeq bauang ke. Due bauang ke. Telu bauang ke buaq ke seno. Lamun tetu kangen, barang sakit, barang maiq, barang nyakit, barang nikmat. Nabi Adam susah cari. Aduh, kanak kene araq-araq bae. Kebauangan. Cinta wah perintah Allah. Ndeq kebauan. Mani uning keneng. Alah, doang. Terpaksa Nabi Adam bau deh buaq kayuq seno. Wah saq tebau buaq kayuq bu tepertak langsung teriq tipaq dalem dunie seni. Cerih unin iblis. Pelot. Gara-gara kamu doang, Adam. Gara-gara kamu doang buka taman neraka unin iblis. Cerih nane jaq. Nine taoq kelemahan. Ya, mpok coba kita manusia saq araq leq dunie seni aneh. Hah? Mbe lian dengan kalah siq semame, siq senine? Hah? Mbe lian dengan kalah isiq senine? Hah? Oh. Lamun nah senine kena ndaq sugul, la ilaha illallah. Oh. Etep pokok araq due wah cerite nan. Hah? Tengelawan. Pecah. Ndeq tengelawan as mati. Laguq ndeq gara-gara Nabi Adam, jaq laguq kire-kire meno lah ruen tiar, papuq baluq meno entaq, laguq ndeq gara-gara no inget no, ya. Ndeq gara-gara meno. Ite doang ne pade ndeq tetaq tante. Tepentun terus. Mbe tepentun Nabi Adam? Tepentun tuh. Nabi Adam leq India, tuh tanah India. Siti Hawa tuh leq sedin segare. Leq Jeddah. Ya Allah. Araq bebase 500 taun bepisah isiq. Bepisah antare Nabi Adam dengan Siti Hawa. Bepisah. Araq saq kene 500 taun, araq saq kene 1000 taun. Coba buka leq dalam kitab Fathul Alam. Nggih, dalam kitab Fathul Alam leq tentang Sayyidina Adam alaihis salam. Nangis Siti Hawa tie mesaq-mesaq gaye. Subhanallah, papuq tendih laeq nggih. Gerahan lupaq pade tie. Nabi Adam to leq tanaq Hindustan, tao, India. Tok tek, tok tek, kocap cerite, lalulah Nabi Adam tipaq Arab. Leq Mekah. Taek terus tipaq Jabal Rahmah, mungkin teparan. Leq itu leq Arafah tao. Bu ngoneq, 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 dateng Siti Hawa. Maraq ruen manusie ruen eno. Siti Hawa masih, maraq ruen manusie ruen leq atas gunung tu. Tok tek, tok tek, kocap cerite, rapet, rapet, rapet. Ane tetu nan. Ane, hari uni. Ane, side tie gagah. Ah, kire-kire meno saling sapa, saling taoq, saling tangga. La ilaha illallah. Bedait tie ampun sai-sai saq ndeqman bejodoh, sulit jodoh. Lalu tuleq Jabal Rahmah. Lueq, lueq dengan saq dini nemu jodoh nu. Tu Jabal Rahmah tu tebeduq jelap tepedait base. Lueq cerite saq kene meno, aku cerite nongke. Ha, wah, zaman side tie gagah, nggih. Side tie ariq, nggih. Tie laeq mari. Ha, side bentun gagah. Side taek ariq, tie laeq. Side be gagah. Nabi Adam kene, aneh kamu, Siti Hawa, tie laeq. Mari Siti Hawa, aneh side be gagah entun. Ye saling meno, saling meno doang. Terpakse malik Nabi Adam entun, lalu bejemput, lalu, apa, laeq, langsung telaiq, ha, mendekati tipaq Siti Hawa, Siti Hawa seno. Subhanallah. Ie ampoq dengan mame girang lalu midang. Ye gak kembeq. Si Nabi Adam entun cerite nen. Nie ngelaiq tipaq Siti Hawa. Ie ampun girang dengan mame girang lalu midang. Laguq ndeq gara-gara eno inget ene. Ndeq gara-gara eno. Laguq ndeq saq meno lalo inget. Akhir laguq kire-kire meno laguq ndeq saq meno lalo. Ye ampun dengan mame coba kita, lamun anu, lamun mulai lah balek, lalu midang jok etu, jok eti, jok etu, jok eti. Padahal nine meletan dengan nine saq tepidang timbang mame saq midang. Laguq dengan nine. Ah, napsun pitu, akal sekeq bau ngontrol. Ite napsu sekeq. Akal pitu bau tekontrol. Laguq saran nine taon seboq ilaqan. Ye ampoq deng sebenar nine seno. Lile malu melak melet sebenar laguq taon seboq. Nah, au ite ndeq tao seboq. Jelapan te begae lalu midang. Padahal nine lile melak, malu lile, lile malu melak melet sebenar laguq taon seboq. Akhirne kire meno laguq dendeq saq meno lalo. Dendeq tersinggung ibu-ibu, nine-nine, jamaah bini, jamaah nggih. Dendeq tersinggung, niki sekedar cerite entan sejarah laguq kire-kire meno laguq ndeq saq meno lalo. Ha? Bedaitlah bekapongan, bu langsung besopoqlah malik antare Adam alaihissalam kance Siti Hawa. Iblis jaq beberem, becerite ni Iblis, geriq, masih milu ni Iblis geriq. Ye ampun, tetep Adam alaihissalam kance Siti Hawa. Teporot, tepaleq doang isiq Iblis, ye ampun, bedoe Nabi Adam alaihissalam. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah, Rabbana zalamna, ya Allah, kami zalim, ya Allah. Anfusana, kepada diri kami. Wa illam taghfir lana, kalau tidak Engkau mengampuni kami, kalau tidak Allah mengampuni kami, wa tarhamna, dan mengasih sayangi kami, merahmati kami, lanakunanna minal khasirin, maka kamilah orang-orang yang merugi dan rugi. Subhanallah. Itulah doa Nabi Adam alaihissalam. Ngiring kita bisa mungkin mengamalkan yang dinamakan doa. Terus selalu doa Nabi Adam alaihissalam. Inaq amaq mamiq niniq tuaq saq tiang muliakan dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wah saq menu ntan Nabi Adam alaihissalam, bu terus beduin anak menu meni-meni, anaken senu lah, ye saq tebahas leq dalem kesempatan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhanmu, alladzi khalaq, yang telah menciptakan. Nah, alladzi khalaq, yang telah menciptakan. Alladzi khalaq, khalaqal insana min alaq. Manusie tepiaq oleh segumpal, ha, padahal anu campuran leman aiq nine, leman aiq mame, aiq mani nine maupun dengan mame, kecuali Siti Maryam. Itu adalah spesialis dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ditiupkan ruh kepada Sayyidatina Maryam dan melahirkan yang dinamakan Nabi Isa alaihissalam. Nah, bu terus, pire bulan ampun aiq mani tie ampun jari daraq, pire bulan mani tie, daraq seno ampun jari daging, daging seno terus berembe-berembe, ha, bu lahir-lahir, kanak seno, ane angkaq maraq ruen inaq, ane jaq lahir mangkaq maraq ruen amaq. Ye ampun araq unsur empat leman inaq, unsur anak seno empat leman amaq. Ye ampun taat leq Allah, anak-anak seno, ye ampun taat leq Rasulillah, kanak-kanak seno, dait harus taat berbakti leq dengan toaq. Sekali. Ye ampun taat, ite tesuruq taat tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, taat leq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan berbakti kepada kedua orang tua kita. Kenapa berbakti? Karena unsur dari ibu kita ada, unsur dari bapak kita ada. Apakah unsur tersebut dan bagaimanalah sistemnya? Itulah yang akan kita bahas nanti di episode berikutnya. Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Ingat, jangan lupa dibagikan, subscribe, share, kasih tahu temannya jika bermanfaat. Dan Yayasan Pondok Pesantren Darussalam Al-Kubro sudah membuka pendaftaran. Sudah ada nomornya di samping kiri dan kanan. Yang mau kuliah silahkan, ada Fakultas Pendidikan, Tarbiyah, dan Ilmu Keguruan, dan ada Fakultas Perbankan, Bisnis Islam. Hanya itu yang dapat saya sampaikan. Mohon maaf jika banyak kesalahan, jika tertemukan kesalahan. Terima kasih, dan saya mengucapkan selamat menjalankan ibadah-ibadah di dalam bulan suci Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadah kita dan kita termasuk hamba-hamba Allah yang dicintai dan diberikan hidup yang barakah, mulia, dan manfaat. Akhirul kalam, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.